Nelimen Promes Terang. Neli non pu alanglitum aboha ba alanglitum akengri along neli nanghumri ke lapulo. Mane alanglitum Karbi Honghari Amei, labangso alanglitum keklem patirpi atumlo. Lapen neli kachesik ajirding klui pen neli kachesik kachedang abang ke lapulo. Ahoklo, nangkedamtang ke ilitum la Karbi Honghari Amei ko-an keklem kedam kechun loma pu nanglitum chihut chiput nang pu nanglitum nangkarju aphuthak ke apor chelongle raraplo kedamtang ke. Ko office tame nelitum un-an keklem ponlo. Lapen labangso aphuthak Karbi Honghari Amei ko-an loma keklem kedam kechun kechunche pu alam abang ke neli det le keklem patirpi pu kali. Pu alangli Khorsing Timung Habe, alangli ta dolang, alangli ke kecheng pen founder pulo, alangli halotum, alanglitum along nujoklo. Lasi alangtum pen chethan rapet nang. Amatsi non kedamtang an ke nelitum mesen pensi klem ponbomlo. Lapen kedamtang Kolonga along ta nelitum conference dolo. Lapen non labangso aningkan 2023 non pining lata March along ta nelitum conference dolo. Lapen ke patumi arni an nelitum Lurang Sena Sarpo karcho ta ke-ongdung adim bipon longlo. Lapen nanglitum la Lurang Sena Sarpo atumi nanglitum kapalon matangte kardom karcho labangso nanglitum long ko-an la pining aningkan? Pining aningkan along patumi arni abang nelitum Nihang pen Nijang pangrumpet pen nelitum long 71 pusi nelitum chetheklo. Chetheklo, te? Lapen chuning abang ke long 47 pen. Oi, oi. Lapen labangso Lurang Sena Sarpo nanglitum labangso komantu aningkan pensi nanglitum labangso asai kapangcheng iklo la, kardom kardi? Lurang Sena Sarpo ke 2011 along pensi klem ponlo. Seta jasemet kepethe pon pangdang pon chet chet abang ke nelitum akethenei abang ke 2017. 2017 aningkan pensi nelitum Jirikindeng along pensi thedung program di cheng pon. Oi, oi, oi. Lapen pini an ke thedung thedung ta bi-un. Oi, oi. La non Arkoi niphai 7 pen labangso ni 7. Mane labangso kachesik kachedang nanglitum ko-an labangso aphuthak nanglitum than paklarji ma Karbi Anglong atum aphan? Ahoklo, nelitum la non Arkoi niphai 7 arni Karbi Aron Barim Karkli Amei pulote Karbi Aron Barim Karkli Amei punon, Hemphu Mukrang Adorbar punon, Karbi Honghari Amei pen chenglok ili avi angmi, vo phak bi pen kardom kardi atum an ke ning isi lonang. Pu laso kachingrum amei ke niphai 7 lo tema. Lasi halaso arni ke-ongdung armu kachingrum doji aphansi nelitum chesik chedang bom. Oi. Non amat. Oi. Lapen nanglitum aphan, nangtum ko-an ne ajirding klui pen labangso Karbi Honghari lapen ilitum akhei virdetji pu nangtum kamatha ajakong pen nangtum klarsap pen nangtum kamatha pen labangso asai keklem kedam mesen pen aphi isi Karbi kurpho atum abang nanglitum aphan isi hini mane nanglitum aphan kechokche pu labangso nangkipudun do. Lasi labangso aphuthak pen nanglitum ahin pen kopisi paklarji Karbi Anglong atum aphan? Ahoklo, labangso abang ke alangtum kopi kamatha tong ke nelitum Karbi Honghari amen en pen press meet kedo nai ne. Je alangtum ko-an keklem kedam kechokche ne nelitum pudunde. Ene jongjong pu keklem kedam si theklong achar pen nangtum chokche chaji bojat pu elam iki pen si pu abang ke la kaprek alam hai. Setame press meet doset abang ke alangtum klemkedet nangji pulo. Athe nelitum ta alangtum aphan press meet doset pen sorsa si pinlang. Je Karbi kurpho atum nangtum keklem kedam chokche pu ta pupe pinlang. Lapu kalisi non chu niphai tarik 4 labangso achiklo Diphu along Karbi chorki chokhi an chingrum pen nangpo halaso apharman kedocheng amei. Halaso along sitame alanglitum amen avedet. Pi apotsi alanglitum amen avedet ma, Karbi kurpho amen pi apotsi avedet ma pu along ta nelitum chingki chethan dunlo. Alanglitum amen dovek nangji. Chorkli chophi atum ansi ning isi donang putangte le kopi apotlo alangtum amen avedet. Lasi nanglitum kopi ajoine lo, la-an ta nelitum arjudunlo, chingki chethan dunlo. Lasi haladak abangke lasonlo, bang kaprek kaprek hamphang atum pu, latum abangke Shiva murti ta dotang ho, ba Shiva aphansi Hemphu kiputang ho, Parvati aphansi Rasinja pu putang ho. Lasi latum aphan ke chingvai chet sena, pu anta bang ipu atum do. Athe alangtum jongsi vang pulo tangte itum chingvai nang. Jongsi alangtum jongsi vangve pulo tangte, lake chinidetlo. Pu lasonsi alangtum pu. Chua aphi tame ajat punon itum chorkli chophi an ke isivet do nangji apote. Punon punon mo chethan chepari ponbom nang, alangtum aphan ke pon kenangsot pusi nelitum ahin pen bor-i. Chingki chethan along ta. Oi, oi, oi. Seta alanglitum abang kopi apotlo ne hala niphai tarik phli arni Diphu hala Arboretum along kachingvai along amen kavechot kali, halaso along ke hupuloma, program alo, invitation alo, mane kedo along anta alangtum amen avedet, amatsi hala amei along mata alanglitum amen avedetlo tema jo. Amatsi alanglitum chipu, pi apotsi itum aphan hang ponpedetlo ne. Oi, oi. Pulo, amat chok-i bo. Pulo, mo non aphi halaso committee kesengdet pen first executive lo, anarsi tarik 12 arni. Haladak abangke program alo ta thik the, letter pen jok aphan ta hanghedetlo. Hala tarik phli arni ko-an ma chetong atum, je chorkli chophi atum hamphang ko-an doma, latum maiphu chunbang kadokave pen hamphang isi pen bang kethom thom. Lasonsi hangchot, je Honghari amei pen bang kethom, Hemphu Mukrang Dorbar pen bang kethom, Karbi Aron Barim Karkli amei pen bang kethom, Guru Sarchingru amei pen bang kethom, lasonsi chorkli chophi hamphang ko-an ma aphan ta, lasonsi hangchot. Oi, oi. Amatsi alanglitum aphan abangke amen ta avedet sit lo, angpen alanglitum abang ta kopi ajoine tong kedundedetlo ne. Oi, oi. Hala abang nelitum chinine. Amatsi alangtum abang kamatha dam kopilo ne, nelitum Honghari aphan tong ke akoi kevang ne pine. Amatsi nelitum amen pen ensi alangtum press meet kedo, press meet kangni. Kangni lo di. Je dhorom ke Honghari pule chi-irlup lo tangte virdetpo tangho, virdap prangpo tangho, ja tangho lason ta pu. Lapen lason lo. Dopiklang alam abangke. Oi, si nangli, oi, oi. Jongsi nang arju pulote neli alo ta chibi, nanglitum lahai kachechini aphansi kevang apote neli ta tok et alangtum a-press meet along, alangtum a-video play voi pen neli arjudun voi pen neli tokdun voi. Tokdun voi. Si alangtum aphan pidunlo. Oi, oi, oi. Lalo. Alangtum aphan pidunlo. Bonsitame halaso along ke alangtum si neliphan si. Oi. Pisi nang lason nangtokdunlo pusi ki. Amat neli chethaklo. Je neli ketok aphrang kali nangtum. Netum Honghari amen en pen si nangtum press meet kedo. Laso nelitum ta nangchelangdunlo dak pen ajoine si. Nanglitum ketok kengkeng si nelitum, nangtum kaningje kengkeng si nelitum ta nangketokdun, reply nangpidun. Pusi neli chethaklo. Oi, oi. Amatsi alangtum pu ateng pulo nangte ladak neli, nangli labangso asapso vet lapu thihek pen nangli ilitum Karbi Honghari arat do-an aphan ba ilitum Karbi akhei, ilitum akhei aphan nangli masapso vet pen ta mane than pajirmiji ma laho. Than. Laso alo along pen asapso vet setame. Ahoklo. Alanglitum ladak kipudam lason do. Alanglitum kipu ateng pulo tangte, Barithe aphan, Arnam aphan ke sorsa nangne, langselet nangne pusi kipu. Oi. Lahai thelo. Lapen labangso along abangke nelitum arjumemelo komatsi Barithe aphan ke langselet, Arnam aphan ke sorsa abang, nelitum ke sorsa se. Lapen alangtum kipu adim do, Arnam ke lang aparbi pen le kiri dam le kelong kali. Oi, oi. Thengpi angsong karlu le kelong kali. Lahai ta pu. Lasonlo amatsi, dak. Lasi alangtum pu number 1 la lahai. Chorkli chophi-o atum anke bang akhei atum ta Honghari lo. Jongsi bang akhei pusita chorkli chophi-o bom atum pulote Honghari lo pusi alangtum pudam. Lasi neli karju kangtung abang lalo. bang akhei ta chokche chopi atum ke Honghari lo pulo tangte nangtum ta Honghari lo dei pu pen halatum nangchekroidunji ma. Lalo neli ahin pen karjudun kangtung abang ke. Lapen Karbi kurpho barithe. Karbi kurpho barithe pule dhorom amen ke irena. Irena. Lasi halaso ahut alanglitum a press meet kedo alam along neli ketokdun ke lapulo. Barithe pen, barithe ke arnam pinak, lasi barithe pulote arnam pinak apot arnam pen arleng pacherop nangne. Jongsi barithe hamphang, barithe adhorom pule iri pulo tangte ilitum ta arleng, arnam pinak po, amatsi ilitum ke, ilitum jongsi arnam lo pulote ilitum arnam aphan nangkardom nangji abang ke nangkokji apot ilitum amatsi monit thip theng thek nangkokpo, sorjon thek nangkokpo. Lalo, athe ilitum jongsi arnam pulote, non ilitum ke, monit chipulo lasi ilitum si arnam aphan kardom mati. Ilitum jongsi arnam cheplang thudet pulote ilitum aphan kardom abang ke ilitum si thip nangkokpo. Athe ilitum aphan ta arnam si nangthip. Lalo he. Amatsi lapu abang chokche neli thakdun hadak neli tokdun abang ke arnam arnam paduvet nang, itum arleng atum arleng dovet nang. Dovet nang. Lasonsi neli abang ke thakdunlo. Lasi la heno nema pusi neli thakdun. Lapen alanglitum aphan ilitum Honghari ahin pen non anta alangtum aphan kasorsa ave nelitum keraidun lok la. Chingki chethan bang akhei aphan kur kepon pen kur kedun atum ke kelunei atum lo. Pusi alangtum kipu. Alangtum pulo he. Dei? Tangte ladak ta itum arjudun nangkokpo. Te kur kepon atum, kur kedun atum tong kelu ma kur kepon atum si kelu. Lapen neli ako alangtum aphan arju ingtung je kur kedun pu ba kur kepon pu ilitum bang akhei aphan tong kur kepon chot ma. Bang akhei aphan ke, Karbi hian ke kur cheponpe ma. Tangte jok punon ilitum Karbi angbong, Karbi kurpho angbong sitame nephu ong sung ong lo, ne jeng ne jati ne kom ong. Ne jeng, netum ajeng ajati jum-o apot ne, kaprek akur dunjuipo pusi, kaprek akur along. Pine Teron pen Terang along punon, Timung pen Harong, Ejang asor along punon lason kur, kachepharlepdun do. Te halatum ta kelu ong atum tong ke, kedun lo ma. Kelunei atum lo ma la kur kedun atum ke. Lalo he, lahai ta charju meme alam. Oi, oi. Lasi alanglitum aphan neli answer se thektha pusi nang sita punot lo he. Doro lo nanglitum. Thekser apot pusitame nanglitum kethek pen press meet kedo. Ai, nelitum Honghari ko-an eklem kedam si peduk atum amen en pen press meet do te nang. Lalo. Bang akhei along se karklidam alam, bang akhei along se karklidam alam ta alangtum pu-et ke mati. Pu-et ke. Bang akhei along se karklidam alam. Se amen chokchepin pen, karklidam. Se amen chokchepin pen se karklidam kapatam ahut kipu lapu helo. Vo kethe, vo kethe kethe nangji, phak kethe kethe nangji. Ahem lapen ahemphu ke nangchodundedet nangji. Nangji. Pusi alanglitum pusi alangli, kipudam. Oi, oi. Laso abang ke Honghari along lesi dolo pusi pusitame neli thekdunde. Nelitum Honghari atum thekdunde, alangtum Honghari atum ke labang ahem se karklidam. Oi. Kachobai pen asi karklidam pu nelitum thekdun longlelang. Lapen patamte akajuno abang ke. Oi. Kangthurdamji aphansi se karkli pidam pule kosonsi, nelitum ington rong pulote pulo. Lasi lahai abang ke komatsi klemlo ma. Oh. Vo kethe nangji, phak kethe nangji. Vo kethe kethe nangji, phak kethe kethe nangji, lapen ahemphu nangchodundedet nangji. Pupo. Lasi asi karkli melang pusi alangtum pu mati. Oi, oi. Asi karkli jodi ako pa monit thilot tangho puda alanglitum puda. Puda. Lasi komat klem along si alangtum thekdun ma laso hakhi ta alangtum paklang thek asonte mesenji. Oh. Lasi motamuti pudamji abang ke amethang aphan tong chipulo ma bang aphan tong chipulo ma. Lata vaidak nangji. Kalang lo. Neli pen pudamji abang ke lalo. Kalang lo. Lapen. Non lo, mane non alangliphan kadokave ilitum Karbi Anglong arat do-an aphan tame ba ilitum Karbi akhei ilitum do-an arat aphan tame alangli pen than paklarlo. Lapusonsi ilitum along chepaduk nei lapen ke ilitum kachinghon nei pu alangli akehai aphan neli ako arjupon thupo. Lapuson mane nanglitum, Karbi Honghari Amei pu nanglitum komantu pensi amahang pathek iklo. Neliphan si karju di. To, neli ta. Thekthe sita nanglitum la kat, pherangke abitum ba lapen, nanglitum nelitum aphan la Karbi Honghari komantu pensi amahang kethek ma lapen Karbi Honghari non ko-ansi klem ponbom ma, ko-ansi lebom ma pu nang. Ahok lo. Karju laso nangkahumri thekpon nanglitum aphan ta neli kardom nangpilo. Kardom. Lasi kelang arat atum aphan ta kadokave neli thandunji aphrang aphrang kardom nangpajirlo, kardom. Lasonlo, ningduk meme lapen ning arong meme. Kopi apotsi ilitum la Karbi Honghari Amei ba Karbi Honghari Dhorom Amei pusi nangkok. Karbi Honghari Dhorom aphrangsi ke, chengsi ke Karbi Honghari Dhorom Amei pusi nelitum keseng. Pi apotsi seng nangkok ma, labang ke lason helo. Neli mathadamlo, ladak pirthe along, mate la Karbi Anglong adak ni pirthe along abang kaprek kaprek adhorom dopiklo, labang ke chinilo bai dutai, Hindu dolo, Christian dolo, Buddhist dolo, pene Sikh dolo, ha, pene Muslim adhorom dolo, kaprek kaprek adhorom dolo. Dolo. Seta Karbi atum angbong ke adhorom pu chipu longledet. Labangso apot neli langdamlo, neli amat ta thekthe seta, chinine seta neli ta ning dukpik. Kadokave akhai tin ke bang adhorom do, adhormo do. Ahem do, kachethan chimum ahamphang, ahem do, ahamphang do, asong do. Seta Karbi atum abang ahamphang ave. Ave. Ahamphang kedo ke matu Christian adhorom kerim atum. Anala, latum ke Christian adhorom pusi chi. Ta Karbi atum ke kopi adhorom lo aphrang pen. Lasi itum ke chipu abang ke Honghari pu. Honghari. Honghari adhorom pu. Honghari adhorom pu ke ante kodaklo ahem ke, kodaklo ahamphang ke, kodaklo kachethan adim ke, kodaklo ahong pharla ke, laso abang avedet. Amatsi laso alamthe aphuthak neli nat ta mathading, mathading amatsi neli ai lapu neli lo. Varnisi marsi ke Karbi Honghari ke. Honghari pusi chipu he tu. Ha, pini kali penap kali, ha, kali. Pirthe plangrap minrap plangrap pusi kipu. Karbi aso pu-an ke Honghari pu saise. Athe Honghari atum ke hedi neli kachinidam tengte, Inglong arat aso. Inglong arat aso atum ke habit chopanpo, habit si doji. Ha, rit long, along lo, rit klem klempo lasi ha, don arap, don donni dolote, Inglong amatsi hem kimpo, rong pemanpo. Hadak amatsi siar klipo yatpo lasonsi dobom, neli chini tengte. Amatsi halason dobom dobom lo non pirthe nangpangbom, monit nangchanbomlo, amatsi Honghari. Honghari pu tong-an ke Karbi atum si kachi-irdetbom. Kaprek kaprek atum ta karkli kaphi kedo me. Mane seta latum ke Honghari pu ke chi-ir-ebom, neli kamatha tengte. Neli arjulongle pin la. Naga atum ta Honghari atum ta do, Garo atum ta Honghari do. Neke bang alam pen ke kopilo ne chi, Honghari ke Honghari lo mane, seta bang Garo atum ke Honghari pu pide ji mane ke mati. Chomang atum ke Honghari pu ji pide ke. Karbi atum si Honghari pu ji. Lasi aphrang ke Honghari pu pen aka dhorom kaprek ave. Aphi aphi kopi ajoine lone, kachelang silet lone, arnam arni ar kachethan the lone, mate longle phelang kachithi pen ajok lone, Karbi atum si kaprek adhorom damlo. Kaprek atum kedam ke, halaso ahut ke Christian atum nangvangpo. Pi pulo ne aning kedok ding la neli ta chinine, bangsi chinilo, hala kedun atum si. Lasi charjulo Karbi atum ke pi adhorom lo. Amatsi Honghari lapen Christian. Amatsi Honghari pu abang ke la chokri chophi atum lo, karkli pen chenglo. Kaprek kaprek ajutang jubon anim rokom, bisar kidar, angpen a-dress apusak ta do. Christian atum pulote a-dress aphrang ke prek ta de. Labang ke non la phi phi si la dress pini ta nang-odun. Non ke hedi, chihungpik le he. Alanglitum si non ke kapiklar kapime thu. Choro neng latum mata ilitum ta. Lasi bang ilitum kachingthang me, para do bang kachingthang si me thu mum la. Me thu mum la. Ha, lasi chini nangji ilitum ta. Methang a-dress kadokave ke itum ta chepiklar nangpo. Chepangjang nangpo. Lapen bisar kidar, lapen dhorom ta hedi. Dhorom ta ilitum adhorom ke sa-uru pusi nangpo. Prai atum ke, itum aphan ke nang neglect hoi. Latum ke hor junpik, latum ke sigar pli long la chobong o, latum ke son to, son to. Di, kecho ta ekdom hangyo hanghai discipline ave, son hai. Amatsi ba. Te ko betu lo ja. Matha ta matha bebe, kisuman ke hor jun da diti mati ya di. Ahok, apot ke hedi, arju nangji kisuman alam ke itum ta. Amatsi, ai, itum ta asap ke modify nangji pusi, neli mathalo. Matha pen, neli Mahalongri vang-o, Kolonga. Oh. Amlong, Jamlong pune pine, aphan. Amlong se ajaga lo. Dak Kolonga along lo. Kolonga along vangsi inut banghini. La dhorom aphan aning kehang atum. Dhorom kam keklemji atum. Lapen la Karbi Honghari pu. Ning cherotkut cherotkut atum. Aphan neli rilo. Kelong abang ke non nelitum a Sar Borsing Terang, Borsing alangli Terang ke pharmacy si do, alangliphan neliphan inut amonit nangpachinisi alangliphan hingri amlo. Lapen Sikari Kathar, lapen alangli la Dhoniram Teron, hai alangli amalo. Lason athasi Harsing Tisso, Harsing Tisso pu banghini do, latum non abang si ave, si vo lo. Ta latum hata tini pon nangne, alanglitum ta dhorom akam nangkapatirpidun atum lo. Kepaduk pi Umaha along ri, Kolonga along area lo, alangtum nangchepadukdunpik. Amatsi neli ta ning sampik lapu Umaha along ri, lapen lapu Nokbare along ri, lahai abangphu atum neli ta ning sampik. Lasi halaso neli laso keseng Kolonga IB along. Oi, oi. IB along la Borsing Terang atum ajur lo, Sikari Kathar atum ajur lo, atum si monit pangrum pangrum lo. Akesar kesar atum. Ha, kurusar atum, lam kethek, lam asar atum, lun asar atum, lapen lason thekmuchot thekmuchot atum lo he. Oi, oi. Latum aphansi pangrumsi, alangtum aphansi nelitum senglo. Oi, oi. Keseng nangkok ke kopi pulo, itum ta, itum adhorom pu kachi-ir longji aphan, Karbi Honghari pu kachi-ir longji aphan, itum ta senglo na. Karbi Honghari pen le itum adhorom ta modify lo na. Modify lo na. Palar lo na. Oi, oi. Kodaksi kaheno ma. Kodaksi sa-urtur ma. Kodaksi kejuk ma. Keke adim pekeng na. Kasa-ur adim paklar pon na. Paklar pon na. Ingthi pon na. Oi. Lahai si neli kamatha. Oi. Amatsi dak la Umaha lapen Nokbare arat atum neliphan laso alamthe nangdengdunlo. A committee senglo, a committee keseng lake 2005, ningkan 2005, nerkep, Arkoi Thangthang lo. March Thangthang ke di, March ke di. Arkoi Thangthang, la March achiklo lo. Amatsi sengdetlo, lasi halaso ke Karbi Honghari Dhorom Amei. Amat non aphi aphi abang ningkan pho throk aphi le he jo. Amri pen Chinthong ta son thakthak, interest piklo, dhorom aphan aning hangpiklo. Pen halatum ke KKA pu. Kardom Karkli Amei pu halatum pen. Oi, oi. Kadokave itum ke pu thakthak dhorom kachinghon atum lo, Honghari atum lo. Oi. Itum isivet platform pen le klemlo na, komatsi non Karbi Honghari Amei pu. Oi. Karbi Honghari Amei pu ansi lo. Oi. Lake non combine lo. Lapen, laso non neli abang isi abang nangchorjudun thulang. Oh. Mane nanglitum lapu-an keklem kachepaduk labangso asai amo. Mane Karbi Anglong arat atum anta, ba ilitum akhei atum anta ning nangsamdun-olo. Oh. Lapen neli isi nangchorju thulang. Mane ilitum Karbi Honghari tong sokleng ma tangte Karbi Kurpho pulo tong laso abang neli nangarjudun memelang. Neli lake Karbi Kurpho pu ke di. La Karbi Honghari keseng ahut si di. Karbi Honghari Dhorom Amei pu sengdet pen. Oi. Chiklo jonthom bak si dolo. Oi. Charchim phrisek aghotona dophilo mati. Oi, oi. Charchim phrisek ke halaso ahut Charchim phrisek ajaga ke dam longle. Gari motor dam longle, police atum, military atum dam longle. Hadak ke. Nelitum la Karbi Honghari Dhorom Amei pensi hadak step nelitum chingki chethan damsi hadak damlo. Oi. Damsi nelitum hala Karbi Kurpho pu. Koi pen le itum la hala Charchim phrisek kithi amonit atum aphan ingthilo na, oi, udhar lo na, purasit lo na. Oi. Udhar purasit lo mane kangthi kecham kangthi he. Oi, oi. Laso ase karkli nelitum Karbi Kurpho hoisi nelitum karklilo. Karklilo. Nelitum amatsi Karbi Kurpho pu kesenglo. Oh. Karbi Kurusar group asong pu nelitum si kesenglo thang. Kesenglo. Lunsepo asong pu nelitum si kesenglo. Oh. Asel pusi kipu aso ke. Oh, itum, oh, la Karbi Honghari Amei alongsi lahai ta do-er mati. Do-er. Karbi Honghari Amei along ke Kurusar dolo, Kothangsar dolo, Borwa Sorwa ta dolo. Lapen dak ke Bisar Kedar atum ta dolo. Habe Pinpo dolo. Latum ke Bisar Kedar ahin la. Aron atang Servan Kep lahai hui Kachari atum lo he. Pen ladak ke Lunsepo atum ta dopo. Duhuidi, Duhuijang. Sob anta nelitum a-cell bonai ano. Cell bonai. Halaso ahut nelitum la Karbi Honghari pu amei ahut ke di. Sob nelitum ta Karbi Honghari asai se lo. Pi a Honghari amei amu si seng nanglang ma pusi nangpu sai se. Karbi kurpho pu ta nangnelo thangta. Nelo. Nelitum ta Karbi kurpho lo ke. Nelitum ta Karbi Honghari lo ke. Nelitum ta Lunsepo atum lo ke. Pi isi keseng nanglang ma lahai ke nelitum ta seng nangnelo. Pusi nangpu. Non la neli sengdet pen hedi. La 2005 aningkan sengdet pen aphi ke ekdom ho. Viral lo non ke kethek bhari bhari akurusar lo. Nesi kurusar do ho. Nesi nephan si phu pu nang nangji pu ke non. Oi, oi, oi. Ha komat netum ke non phu pusi hang hang le ho. Ha Hemphu Bamon atum ta do, kurusar. Ha pene, ene, non la Karbi kurpho atum ta, phu pu kechehang atum ta dolo. Itum ke hedi, phu pu chehang ne itum ke arnam kali ke. Kali pulote phongte chehang na. Neli a founder le de neli arnam. Neli arnam kali ke neli ke. Nala. A founder lo non ke. Karbi Honghari pu ke komantu pen ne mati. Neli le founder kali. The non jola, just non oi kimi akai heli. So platform kabonai, ahamphang kabonai, aphan si. Neli ta founder. Mesen lo. Pini neli le ke-ir kali. Nangli le ke-ir chot kali. Amuk kurpho atum le ke-ir kali. Kurpho atum ta Honghari lo. Ha Hemphu Bamon atum ta kurpho atum lo. Ha Honghari atum lo. Hala Hemphu Mukrang atum ta Honghari lo. Honghari. Karkli kaphi atum sai se lo. Oi, oi. Lasi itum angbong ke ani pu kechepatheji aphan abang jok ta nangnelo ma pu. Neli ta non laso ke form ta hedi. As a general hoi. Ne pu kali ke ho ne. Oi. Ne Honghari. Ne Khorsing Timung Honghari pule neli pu ke. Jadi. Honghari pulote adang pi itum la Karbi Anglong arat aphansi neli pudam ke. Chorkli chiphi sai se lo. Latum aphan itum cherap cherap nang. Kosonsi Honghari adhorom bang nangpu tot onglo, nangpu si onglo, kosonsi kapang-e pon thekpo, kapektar pon thekpo, kapekeng thekpo, kapang-e, pakeng pen itum rengdok rengni muni, chehijim jepin pen, chehijim jepin, chevarve pin pen laso adhorom palon thek koson. Oi. Te, pu lasonsi neli kamatha mati. Oi. Amat non abang ke aphrang ke hedi, nupen neli thanlo. Lason ke thekte aphrang pen nangtum nanglar-et pamele. Once te. Nang ke nanglarle mati. Non neli laso amphang chair ke thek pen ke kaprek kaprek neta, neta, neta pu abang ke neli abang ke mahu de meme lo. Mahu meme lo. Mahu meme lo. Lasi kadokave aphan ta neli la Karbi Anglong arat atum abang ke hedi, neli kachiningri neli ahin pen ke. Matha ong, lam ong ong. Ingting ong, phrek ong, boson thakthak si. Apor dolo non ke nangthekbom nangrebom. Apotsi non abang ke akaprek adhorom ke pachan nangnelo. Akaprek adhorom lo pulote, akaprek amen lo pulote, akaprek lake ka-convert lo. Barithe puta hedi. Barithe pu dei. Barithe adhorom ke Honghari atum si karti. Karti lo. Hong Barithe, Hemphu Mukrang, Rangsingja, Penghu Kethe, Pengjon Kethe, Rit Asor, Thoi Asor, Sumupong, Nilip Arnam, Chorso Chorkom, pusi kipu mati ho. Arong Arnam, Ajeng Arnam pu mati di, Inglong Arnam, Arlok Arnam, Thoi Arnam, Thoi, Thanthuli Arnam pu mati, Charchung Arnam, Chachak Arnam pu mati di. Kadokave pangrum tet atum lo. Sekarkli atum ansi Honghari pu. Honghari. Oi, oi. La Sekarkli atum an la matro la, kopuloma hodi, Barithe pu humlok atum kalilo itum. Kalilo. Barithe ta la Honghari atum ta chinilo. Netum ke, netum ason ke ne phu kedo ke hedi, ningkan isi pen heko. Ningkan isi pen, kopuloma hedi, batai isi isi karkli atum lo. Oi, oi. Ningkan hini lote batai hini. Oi. La pini labangso chihut chiput ajai mek abang ke lapu-ansi nelitum abang ke, pu Teron Sangho pen chenglok, hapu Timung Sangho atum abang kadokave klardak pen nelitum aphan, nelitum a-channel aphan than nangpaklardunlo. Lapen nelitum abang ta lapu-ansi nelitum a-channel pen kapajutlo. Kardom. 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 Chalo. Mo ko chetongthu na. Mo puthot, ani ke me ani chetongthu na. Na.